Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya, Sazali, dalam Kuliner Sumatera. Dan sekarang ya, masih edisi umroh. Dan ini adalah ketika saya dan rombongan berada di Masjidil Haram. Dan ini adalah pelataran Masjidil Haram ya. Kita setelah selesai sholat dan kita akan pulang ke hotel. Nah, beginilah keadaan kalau di siang hari ya. Ka situ muko sana. Ko indak lai kuik mulai nal ko, nel, nel ko. Kalau ka siko lalu put mungkin ko nak. Urang malalok meh siko. Pindah mari sado. Bajalan cando ko, kaki nak taraso ke dah. Lah baranti tibo di hotel ko baru taraso. Iyo. Iyo ndak, Dek? Kalau emang bajalan sakik gitu jalan. Iyo, samo. Kasado-sado memang lah itu. Memang lah sakik kaki. Lah, ado lah pacah-pacah kaki. Di cando ko anu, taraso dah. Tapi lah ganti ko tibo di hotel, baru taraso. Kadang tidak sumbayang, masuk alik surang, ya, kan. Lah talampau panek, ko latiah. Lah baliak surang, ya, kaki dah sumbayang. Sujud, ya. Iyo. Hah? Apo? Iyo, hotel sadonyo. Maha teganyo. Mungkin ado kosong. Ko maha, kalaupun maha bana, ndak lo ado kosong ka dah. Iyo. Tinggi ya, apa? Iyo. Tinggi nah. Iyo, maha iyo juo. Ndak lo ado kosong mangso dah. Ha, dia. Caliak lah urang bara banyak urang, oh. Ado teganyo. Kalau kosong, kalau ado kosong, amuah teh apo urang lah. Manyewa ni ka urang, sabanyak urang. Itulah Turki. Baribu mati ya, urang Turki. Hah? Turki. Kan baribu mati tangah. Gampang. Banyak duit yo. Iyo, cando ko hotel tinggi-tinggi, eh. Tapi ko baru, masih baru lah ya. Ko kan banyak bangunan baru siko. Kalau Turki kan lamo-lamo bangunnyo. Ko masih baru. Itu yo tinggi bana. Caliak tu ni jauah di bawah. Iyo. Itulah karajo apo, tukang. Nyo dasar dago, deh. Tanah, tahan bawah, tanah batu banyak ni. Iyo. Samo tanah sinan. Kelam, tanah kelam. Iyo. Kalau nak cari barang murah-murah jo, pai ado jalan ka dalam, ka dalam tu, Pasa Lariang. Iyo. Murah-murah. Kami patang pai jo Ninal. Cincin apo tu, nan sarial tu, banyak sinan tu. Ado lo nan spesial kadai 2 rial. 2 rial ka sado apo-apo barangnyo. Malam jalan raya. Iyo. Sudah sesa nak arah. Ka ma Inal mancari bini eh, capek meh. Dari tunjuak kini belok kanan. Iyo, belok kanan. Cando Pasa Lariang. Di belakang-belakang hotel tu, lorong-lorong tu. Caliak awak baru pulang ko, urang lah pai ka surau. Ko mangaja magrib nyo. Panah lai nak pureh dah. Pokoknyo bali lah. Urang pai, Tibo di bandara, apo? Kuah. Iko na, apo na ya? Kuah. Sanang punyo doh. Ndak itu tambah itu. Oto entah tu namo oto. Siapo tu mah? Oh, Yudi. Iko. Tu. Eh, tu Pak Asri. Ya, sorry, tu lah ado lah tibo siko tadi. Ya. Sorry. Tadi tibo siko? Alah, tibo siko tu kini nak lo ado nampak dalam kancing oto tu kama. Lah tibo sado monyo, si Wahyudi tu nandaknyo. Iyo. Malam kota na, kota Makkah ada, ada turun. Iyo, iyo, ini kan kunci sih, kalau sebelum Tel Aviv. Perang manusia, tapi Nabi Muhammad ka kampuang dulu, eh. Yang umum dulu nyo. Karajo di kapa nyo dulu. Terima kasih ya yang sudah menonton dan mohon dukungnya ya, subscribe, like, komen, dan juga share. Dan jumpa lagi di video-video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.